Sap ase na nai o? Ase to. Aise de. Oh, ahibi, ahibi, bohibi. Ki hoise? Kiba kam lagise? Pula nishina aro amni la factory te workers khan lage na nalage na aha ase? Lage, bishi lage. Amni para tak anibi. Amni poisa kiman lage, moi etu sai dibo. To, bacha khan toh moi ani dibo, amni poisa thik thak rakhi dibi de. Thik ase, thik ase. To, deal na? Thik ase, deal. Khili rakhibi. Bishi dukh paise. Amai lama. Bishi dukh paise. Pani dibi to, ek gilas. Amai baba, aji sam banabole bi eku bi nai o, chawal bi. Aji to hajira to paise na pa nai? Aish, nakobi. Hajira bisari bisari na, berai na iman dukh paise. Aji din bhor eku bi pa nai hajira bi. Ama. Hao, ki hoise? Aya, sati khan toh sob school te jai ase, moikhan toh school te bi najai, bishi mon dukh ase. School jabole la bhabna kure na nakure, ama, baba duijun pra? Jabo toh, kile najabo? Manu ja nishina jabo, manu uniform laga nishina lagabo de, apni khan sob de, mon chinta nokuribi. Aro na, bahar te jai kena kheli thakibi, ami matibo de. Ma. Hao. Bhuk lagi ase. Bhuk lagi ase? Hoi, bhuk lagi ase. Eko nai, eko nai, moi chinta nakuribi, moi etia matibo. Kheli thakibi, ja, ja, ja. School jabole la khisa koa na bhuk la kotha kotai nakobi to. Ja, ja, ja. Amai baba, etia bacha khan pra koa toh tinjun bacha toh school jabole mon hoise koise. Etia ghor osor la manu khan school ja dikhi kena, bacha khan ja dikhi kena, moi osor te ahi kena, school jabole mon ase, ena koi ase, kina kurile hobo? Moikhan toh khabole bi nai, poisa bi nai, kina tahan ke toh age te puribole dibo na? Aro apni laga hajira bi napa hoise. Aish, etu la kotha aro nakobi. Kina kuribo na, etia khabole bi nai koina iman dukh pai ase aro school la kotha aro kurile etu bishi lamba jora ase. Etu bacha khan ke education dibole toh bishi mon ase. Kinika bi nokuri tu na. To kina kurile hobo? Eku upai nai o. Ki kurile hobo? Ai, amai. Ai, ai, ki kuri ase apni tinjun to? Ama baba to ghor te ase na nai? Ase, ase. Aya, aunty to eku anibole para nai o. Khoi, chutu wala to. Acha, acha. Acha, apni to kila kam te aise aji to? Aya, apni to etia ekta khobor, iman bhal ekta khobor loi kena aha ase o. Tate ama baba ekta ase, bacha nai koise taijun to. To taijun to bacha khan te sponsor kuribole mon jai. Free education dibo. Kiman ki ki class ase, computer class, music class, etu khan bi sob taijun pra sai dibo koi ase. Taijun la bacha nisna he rakhibo koi na. To bacha bisaribi koi ase. To apni duijun to bacha khan to ki nokuri na eni buhi ase. Enaka thaka lab te taijun osor te patabo na nai na koi na. Apni duijun te etu kotha hudibole aha. Apni to kina bhabana ase na? Ai, etu ke to moi to ekdam monjur nai o. Eku nadakhile bi, dakhile bi, moi jun logote rakhibole mon jai. Aya, apni duijun bi bhal pra bhabna kuri sabi. Apni duijun te biya hobole koa nohoi, ami to bacha khan la future karne koa ase. Apni duijun bhal pra bhabna kuri na, apni duijun ekta ekta ke discuss kuri na kobi. Moi aro kali porsong ahibo, moi jai thakibo. Etia aro dusra jaga te bi aro olop kam ase. Acha, de. Acha, acha, thik ase. Etia bhuini ekta ahi kena jabi, tai koa toh bhal nohoi, education karne toh. Manu khan pra eneka bacha bisari kena aha, nijor la bacha nishina sabo koa toh, ami duijun laga bacha bi iman ase. Toh ami duijun la bacha tahan ke nijor la bacha nishina palibole dile, education bhal hoile, ami duijun ke bi piche te sabo toh. Apni kineka bhabana ase? Ai, bacha la future bhal hobo koile toh ami bi monjur ase, etu ke toh. Apni bi monjur ase koile toh bhuini ketia ahibo, etu time te hi patai dibo de. Thik ase. Amai, apni bhuini duijun bi etia aunty logote jabi, aro kotha mani na jabi de. Aro tate punji kena bi Aunty uncle kun ase, tai jun la kotha mani na buhibi de. Badmas nokuribi de. Ama, moi bi jabo, tai jun ko jabo, didi duita aro. Eku nai, apni tu na, aha sal jabo de, eku nohoi. Acha, to hoishe koile jai thakibo to, moikhan to bus bi jabole ase, deri nohoa ke jai thakibo. Acha, acha, thik ase. Aibi, aibi. Acha, acha, bhal, bhal. Bhal jabi de. Ama baba ke bye bye kobi. Bye bye. Bye bye. Ai, Sotini. Oh, oh. Ami kowa to bacha to etu duita ase. Oh, thik ase. Acha, apni duijun to na, aunty logote jai thakibi. Ami to aha kali aibo, apni duijun to log kuribole. Moi town te olop kam ase. De. Acha. To jai thakibi tai logote. To moi jun to kotha khan phone para kotha kuri thakibo. Acha, acha, thik ase to. De. Aibi de, aunty. Acha, acha. Oh, aishe de. Oh, aibi, aibi. Bacha duita to etu ase. Oh, acha, acha, acha. Bhal ase to. Ali. Yes, ma'am. Etu duita ke loi jabi. Aru kam sikai dibi. Thik ase, ma'am. Kam bhal para sikabi de. Acha, acha. Loi jabi. Aibi. Aibi. To, moi jun la hisab kitab to ase to. Thakibi de. Tara ta kora anibi, apni kiman lage ami sai dibo. Thik ase, thik ase. Aya, school ke pathai dibo koina loi jai na moi ke ki la kam de na phasai disho. Ma baba ke bi kotha kuribole chance bi napai. Ma baba ke bi kotha kuribo napare koa. Are, tu saman kile girai ase? Jai jao, uthabi. Are, apni kile di sai ase? Kam kuribi. Chuli, chuli, uthabi, chuli, chuli, uthabi. Uthabi, chuli, uthabi, uthabi, uthabi. Apni khan bi sai ase? Kam kuribi. Amai baba. Aya, bacha khan bi kineka ase? Etu bi eku najane. Bishi deri hoise o, kotha bi kobole bishi mon ase. Hoile bi kina boi ase, dikhibole bi napare. Apni toh ki kuri ase? Ekbar jai na khobor lobi na. Moi bi bishi koshish kuri ase o. Otu moi jun la bacha loi ja manu ke call kurile bi najai. Eneka ase, kineka bi nokura hoise. Dimag ke kam nokura hoise. Ki kurile hobo na? Ena hoile toh ami duijun toh police station te jai kena report kurile bhal hobo niki? Apni toh kina bhabana ase? Ai, etu toh bhal kotha ase. Ekbar jai na police station te report kuribo niki? Ena hoile kam hobo nishina ase. To aji jabo ni? To ahibi, jabo. Madam, aise de. Ki hoise na? Etu moi la bacha la FIR dibole ase. Oh, thik ase, etu ma'am la room te ekbar jai na. Tate? Hoi. Madam. Hoi. Aise de. Thik ase, thik ase. Ahibi, ahibi. Bohibi, bohibi. Ki hoise na? Madam, moikhan la bacha duita, ekta bhuini para loi ja toh aha nai o, aro ekko khobor bi nai, aro etu bhuini la khobor bi nai, aro bacha duita bi bishi deri hoise, log napai na. Manu la ghor te rakhibo na loi jaise? Hoi. Kiman saal nishina ase bacha duita toh? Eko photo khan ase? Ase, ase, photo ase. Etu bacha duita laga? Hoi, dangor wala etu, tai la next etu. Acha, aro etu loi ja laga bhuini la number khan ase na nai? Hoi. Number toh ase, hoile bi call kuribi najai o, madam. Etu ase. Oh, oh, oh. Thik ase, apni la address aro phone number khan likhi na rakhi dibi yate na. To ena na moikhan bi para tak kosis kuribo de, chinta nokuribi, mon chinta nokuribi. Para tak moikhan bi bhal para etu bisari kena kote ase, kote loi jaise bisari na moikhan ani dibo. Chinta nokuribi de. Acha, acha. Mon dukh nokuribi. Oh. Thik ase na? Acha, mon dukh nokuribi. Ma'am, Location tu etu thakise to, ma'am. Etu ase? Hoi. Chalo, chalo, chalo. O bhai, etu maiki ke jane na najane? Oh, jane ase. Tai kote bohe ghor ekbar dekhai dibo. Oh, moi dekhai dibo. Chalo, chalo. Tate bohi. Etu ase na? Hoi, hoi. Chalo, chalo. Khali. Apni para bacha duita loi jaise na? Etu kote jaise? Ma'am, kun bacha? Jaise? Chukri bacha duita loi ja. Ma'am, moi najane o. Misha nakobi. Moi najane, ma'am. Apni school porai dibole ase, kona loi jaise koise. Bacha chukri bacha duita ase. Misha nakobi, maribi to. Koi, hosa maribi. Aya, aya, ma'am, ma'am, moi najane, kun bacha, kun najane, ma'am, moi koi diyo, ma'am, moi koi diyo. Ma'am, moi koi diyo. Ma'am, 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 moi, ma'am, moi, sati ni Suji ke dise, sati ni Suji. Kun ke di dise, bacha duita to? Ma'am, moi la sati ni Suji ke di dise moi. Tai kote bohe? Tai Dimapur Burma Camp te ase tai. Station te log kurina moi tai ke bacha duita bi tai la hate di dise. Tai la number khan ase na nai? Ase, ma'am. Chalo, lockup te dali dibi. Chalo, chalo, chalo. Ma'am, ma'am, chalo, chalo, ma'am, ma'am, moi ke chari na. Ma'am, hala na, ma'am, ma'am, moi ke chari di na. Ma'am, please, please, please. Moi ke chari di na. Ma'am, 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 ma'am. Please, please, please. Ma'am, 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 please, please. Ma'am, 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 ma'am. Please, moi ke chari di na. Ma'am, ma'am, ma'am. Chalo, chalo, aibi, aibi. Bacha, anu kote ase, anu kote ase, anu kote ase? Koi na, koi na, koi na, koi na, de. Itya aram pra niche niche jabo de. Koi na, koi na, chalo, chalo, aste hola, aste. Aste, aste. Amma! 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 The main motive of this play is to spread awareness on how youths are forced to work in different fields. So, for such cases, OSC have been implemented with the aim to support and assist the victims. Cases like human trafficking, rape, domestic violence, child labor, etc. may approach OSC for help. The services provided in OSC are medical assistance, police assistance, psychosocial support, legal aid, shelter, and video conferencing. The office is open 24 hours, and one may also contact the Women Helpline number 181 for any further queries.